Ti amak tinakaisentruan ti surat ko. Bueno, papagayam, intay nga rodenggen ti surat ng patulod ni pagayam tayo Layla, ti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Jane, asawa. Jack kabaylan ti may sinakin ka. Ay ayaten ka unay-unay. Nyam apa pinanawan na kami maten, iti kagaisunang anak ta. Apay, Jane. Wala, Martin anak, nagawin tayon. Naipumpunan ti asawam. Dituya ko na maturog tatang. Panawan tak dituyan. Ala, pagturugan nyo ngay dito kampusan to. Agawit tayo kit din tata. Nalambos mo't daytan Martin. Inauay daytan nga aramidan. Agawit tayo kit din. Wala, umaikan. Ala, mangantay yung tata. Imununan anamigat ni Lolo itay. Inuray ko anak ariin kayo, tagidan tayon amamigat. Madya talaga, anak. Oray ka sana ti pamayak amang lipat iti inam. Talaga, Jack maramit. Jack kabaylan, anak ko. Oray, Jack matatatang. Nasakit ti papanawan ni nanang itidan na tayo. Naman niya ngay nga rod. Masapul nga aklunan tayon ti ipapatay na. Taawanan ti maaramidan tayo. Saanan ang maisubli biyag day di nana? Anak ko. Da kayo ti ama. Ipakita yo kumaano tipkar kayo, tata. Tano ang sangit kayo. Na ipakita yo analupoy kayo. Sigurado ang maisurot kada kayo. Layla, anak. Kasla kamin mapagkita kamang pampanunot itinagpanagan ti inam. Tata. Mapukaw kung saan tilimpong ti panunot ko, anak ko. Mapukaw kung saan. Makipagladingit ak itinapasamak iti inam, Layla. Agyaman na, girlie. Anya ka di talaga tin patay day dinanang mo. Di na nalasatan ti breast cancer akimpot kan ko, na. Naladaw ng aminan, idi maduktalan ni ti kasya sakit na. Saan anasigod? Ay, kaasimat. Imbagmat ta simrat kan adagos dito isput. Kat katay latinam. Kapilitan, girlie. Adoon na yun ti mamis ko iti election tayo. Kakaiso na amaw din atawon tayo iti kolehiyo ita. O na, sayang matmagsabdang kay ti panagadal mo. Juan, talaga ang naapektaran na iti napasamak iti inak. Ngam ikarkarig atak dagbalin anatibkar. Tapno mailiwliwag ko ti amin. Basta tirumbang nga aramidam, Layla. Nitatang ko ti pampanunutat ita, girlie. Aging ga ita, di na maaklon ti ipupusay ti inak. Dandani di na pa yan kayat ti mangan. Anya? Aday di balay. Saan pa'y asimrak iti opisina ta? Sa bagay, nabiit pa'y ngamin, Layla. Patsak ang maililiwag ng tumatla ang daychay aladingit na. Hey! Sumarating ka man si Kang Asaw! Oh, may lakit na dinaya. Talaga! Ata, ni Martin nga ay, apay di pa'y sumrak iti trabaho na. Saan sapay mo at nila o baraw? Apay, anyat kunana aya. Diyak nga rodam mo. Nakayuman kiti. Anyat kunana kada kayo aya, tata. Kaano, ti paragsubli na iti trabaho na? Ay, diyak mo't nga ron makasarsari ka, barok. Ayan na aya, tata. Nakaturog pa'y laeng. Kanayon na nga aglaladot ni Martin. Madalaganak nga raw. Abangan kit din makapanunot iti sana na sayaat. Abangan agaramin iti may kaniwas. Sige nga raw. Mapana ko niti trabaho mi, tata. Umayak tulangan no agapo aki opisina.
Kasaritak tuman ni Martin. Sige man nga ron baraw. Ngam pasensyakan ata. Jak mabalin na ringain. Ang mga noong tanak tumanay. Kanayan kami na mapuy-puyatan. Ta sana maturog itirabi ay. Agsang sangit latan. Diyar aramiden na. Welcome back, Mariko. Dilibakin ka. Talaga malakas ka kanimos. Mano abulan na nagbakasyon ka. Ngam nakasubli ka lang tayo trabaho. Jak la ko man kay tagtrabaho, pare ko. Ngam pampanunutag ti panag-adaltan ako. Karumbang dahang, pare. Makaililiwag kang tumutlaeng. Nang runa mo makakita ka iti kasukat ay di kumare. Ha? Ubing ka pa iti tawan mo 40. Makasawa ka pa iti 3. Saanin, pare? Awanin tiriknak. Saan ako niya gayat iti ore asino? Tamay may salahin tinakaipayan ti puso. Natay matindi kumare, pare ko. Asino pa nga di pangipaayam itayat mo. Awan mo tayo. Manipod na tayo asawa. Natay mo tintayat ko, pare. Saan to niya agbyag iti ore ka ano man? Kastalati ko na, tanabit pa iti pan nakabalom. Nga mayroam kan tumat lang. Ure puutem ti kuna. May liwliwag mong tumat lang tila dingit amarikrik na mita. Ha? Auntie Beth? Oh, naklaad ka niya. Tilaad sa ti pa nagpasyar yung auntie Tiamok nagsubli kayo ni iji abroad. Saanan? Saan ako na nagsubli? Gaputa, kayat ko ti agbakasyon dito'y Baguio. Ha? Ay, sure, auntie. Sure na sure. You're always welcome dito balay mi. Gusto mo't tap no adda kadwak ang mga ndigay kinitatang. Apay? Ay na, aging gaita. Saan pa'y laan naka-recover ti amak? Manipod na tayan day dinanang. Sakto pay. Aglad-lading takpay matlaan aging gaita. Kasla, jak pala maaklon ti panakatayan ti kasingin ko. Agore kayo, auntie. Manatawin yun? 38, apay aya. Ay, wen. 38 matin ni nanang idinatay. Ngam, apay ngay, adi kay pa'y lamaki asawa. Awanan ti plano ka makiasawa. Bakit akon? Awanan ti mangayat kanyak. Oh. Jane, asawa? Allah! Huy, bayaw! Siyak da ito'y ni Beth. Ti kasingin day di Jane. Sorry, Ipag. Pasensyakan. Naklatag lang amin. Ni Jane ngamin tilinaon ti panunot ko. Umayak man nagpalamiis ito'y Bagyo. Ay na, pasensya ka na. Makipagnaadak pa lang dito'y balayo. Awan problema, Ipag. Sige lang. Awan na nyaman na. Ha? Ni Auntie Beth, lady Apay nga ta? Oh. Auntie? Auntie, apay? Ay na, nagsakit yung ulo, Clayla. Ha? Allah, apay nga adanog-danogan yung matinti ulo yung auntie. Nagsakit nga min. Mabang araw mo gusto ti aramidak. Ha? Okay, aklaan. Sige, mapan ka na iti klasim. Di nakpakadanagan dito. Mapan ka. Sigurado kayo, auntie? Wan ka, anakan. Sige, mapan ka. Pare ko, adayuman ko kan ka. Anya deta, pare Martin. Problema? Punuan niya. Saan mo't kiti ama ko na problema dito eh? Kaya't ko lang nga dawatin to opinion mo. May papanitan niya. May papanitiipag ko, pare. Apay? Saan niya ta nakababahin, no? Agar magkankwana? Ha? Oo, pagpainam nga eh. Balasang lakit, di awan dakis na. Manumot na bulan na napalo ka. Kasla isulat ta ngamin day di asawak, pare.
Langakan ugali, agpadpada da. Di met, kasingin da ako nam. Wen, Natural nga kakaingas da. Singin da lakit nga roon. Awan nakas na pare. Alakin di, tapno agsubliti sigud ang kinaganagay mo. ti parikot ko ita. No, kayat na ko saan. Amangan no agaramakan ko anak at paayon naklay. Sikamet. Armam pa'y ngamin ha, tapno maamuam na niya tigasat mo kin ko na. Di mo unaan na kiti pasamak pare. Always think positive, ako nada. Pangasim, ta di mo panunutan na gungon daw hayag ti kadam diti balay, Beth. Nas ka na mamam detoy. Awan pinagtumaan nyo iti day di Jane. Iti lang ha, kan ugali. Agpadpada kayo. No adda man nagtumaan nyo. Tinagan siguro lang. Martin. Beth. Jack malapdan tiriknak amakarit na iti panagayatan ka. No adda pan na kay karit. Kayat ko asikat ti isukat ko iti day di Jane. Martin. Di na ko magurgurahin iti pudnukan ka. Saan mat siguro basol no? Idarirag ko ti pudpud no panagayat ko kan ka. Ay ayatan ka, Beth. Layla, adda ibagat kan ka. May papanday ito ni tatang mo. Anya day ta, auntie? Nagdaton kanyak ni tatang mo. Anya? Auntie, apay, no kas pangaligan, saan mo kadi akayat ni tatang? No siya kamay sa, kayat ko no agasawa kayo kini tatang. Tano kas tati mapasama, kasla nagbiag maninday dinanang. Kakas na si kalatan day dinanang. Agkakaingas kayo unay, auntie. Layla. Oh, apay, auntie. Di mo kayat ni tatang ko? Nasingpad mata. Sana narigat nga ayatan ti amam, Layla. Aklo na. Iti kaadak dito eh. Ado dagiti nakitakan ko na, agalad ti lalaki akayat ko. No, kastel. Aklo na mga roda na, auntie. Kaya't kuno da kayo ti agasawa kini tatay. Ti sabali ti asawaan na. Amangan na makatumpong tupay lakit di ti mangulpit to kada kami. Layla. Sige kitin, auntie. Aklo na mo ni tata. Agyaman na. Saan nakapinarigat, Beth? Saan na ka nagpangaduan ng aklon kan ka, Martin? Gaputa, amo kon ti kinataon. Kan saan la si ka ti mangay ayat kanyak? Uray ti amakan anak mo. Saan tan ni ibayag daytoy? Agkasartan. Saan ko mapailaan, Martin? Saan pa nga ita? Saan ta pa panunutin ti may papan iti dayta? Pangasim. Auntie? Auntie Beth, ayan nyo? Nagawid mo't ni Beth, apaw. Ha? Sa dino, lolo? Iya lugar da ah. Apay ni asan ang nagpakada? Saklagan at nagpakadaan na tawan kayo mo't nga agama. Kasta ka di, lolo? Kat kaano nga iti sublina? Diyak man namaw. Di namat imbaga, apaw. Pangasim anak. Kuyugan na. Mapantay di lugar daan ti Mabeth. Apay adi mo tin nagsubli dito eh. Apay nga tani, auntie. O sige, tatang, mapantayo. Ay ayatek nantim. Diyak kayat ama ulit ti napasarak. Diyak kayat ama isina ni Beth kanyak. Tano kasano ti panagayat ko iti daydi inam. Isumatlaan kan ko na. Pangasim anak ko takuyugan nak. Mapantay di lugar dananang mo. Diyos ko. Anyat napasamak kan ka, Beth. Apay akas tangatin tilangam. Nagkutong ka.
Anyat na pasamakan ka, auntie. Sorry, Martin. Laila, Jack impud mo ti kasasaad ko. Ada sakit ko a brain cancer. Huh? Nataningan ng tibiyag ko. Anyang. Beth, saan ka pa yamatay? Pangasim ka diya. Tadi na kaming panawan kini Laila. Oray kayat ko may tiyak-tiyak. Awanan. Sumuka ko. Nakawanan ti marabiyang. Gandang ko siguro na ito. Beth. Dak kaya ta nakarkarong to di panaglangit mo. So adyak nagpaikalay sakat ka. Kan isu matadyak ko nagsubli ijay lukaryo. Takayat walipatan ako. Ayatin ka, Beth. Pakawanan na. Ay palubos ko ang ginatid ng kanya. Kauray mo kasaan ako ngarpayan. Pakawanan ako pa. Beth. Beth. Saan aragbayag? Natay ti ikit ko, Mr. Lonely. Namidwa aragayat ti amak. Namidwa met anasakitan. Gapoy ti pukusay, dagiti impat pategna. Kastan, italangan ti pagpatinggaan ti surat ko. Ti pagayam yo, Laila. Saan at ipakasaritaan ti biyag ko, hindi kat iti nasinget agayem ko ani Joan, wano Joel, ti pudpud mo anagan na, di nakaisang ratan da ito'y pakasaritaan. Nasingpet kan responsable iti pamilya na. Adaan iti may sa akapsat a babae, nga isu ti pagad-adalin na. Iti likudan da ita, kasla isun ti breadwinner iti pamilyada. Bueno, gagayem, intay nga rutenggan ti panakaidrama ti pakasaritaan. Ti pagayam tayo, bueno pakasaritaan ang naggapo iti pagayam ani Rona ti Ilocos Sur. Sister Joanne, nakaulunima ka. Apay, ada ka di manan parikot mo? Sister, dumawdawat man ang Jacob sat ko iti kwarta. Awan pa iti maitod ko ita. Ha? Saan ka dinginig ka manan iti napalabas nga aldaw? Naibus ka noon. Ada ginatang na para iti projects na iti pagadalan. Ay na, pasensyakan. Pautangan ka kumangam. Saan nga umdas ti kwarta kita? Mabayag pa namin ti sweldo tayo. Agyaman na kiti dayta. Okay lang, sister. Agpanunot aklangan iti sabali pamuspusan. Tapno, makadiskitar kiti kwarta. Nagrigat-kat nga minan. Tamarigrigat tayo langan ay paswa. Nubak nang tayo kumakat. Sana parikot ti kwarta. Sika talaga, sister. Awan ti pabasulam, kaputa marigrigat tayo lang. Basta, yak, arapapo tagbali na baknang. Husto da ita niya arapaap mo. Hinta pa agkita iti customer. Nagbasit ti sumsumar ka customer ita. Okay, rumwarta at agayab ta iti customer. Joel, ayan pa'y lima kasot adaw-dawatak kan ka, ha? Awan pa'y maitod ko itatatang. Urayan tayo laangan ati sweldo. Mga no agpalpalusot ka lang. Ambok, ato ti kwartam. Ilumlumig mo lang. Ha? Pudno ti bagbagak tatang. Siguro ada sa balay apang ipanamit ti kwartam. Ada lalakim, ha? Tatang. Malalakyan na makilalaki. Danugag ta sub-sub mo no, rami na mamaday. Tawan pa yun gatang ti bagas. Tsak pa yun makasungal, tawan kwarta.
Awan lang aro din kwarta tayo. Inom kayo pailaing nga inom iti arak. Ay, di nagbibiyangan na. Aramidak ti kayat ka. Nalpasan, ti obligasyon ko kada kayo. Tatang, saan pa analpas ni Janet iti panagadal na? Ado pa Di ka sawasaw. Ah, Si kamatan, ti makamukin ko na. Pinagadal ka di. Ngam na pangkakit din nagparlo-parlor. So, di mo nalpas, ti panagadal mo lukaw. tatang, Kita man ta langam ita. Kasla ka la babaen, ag loka-loka. Nagpuskol na may kapmaw. Mangibabain kay ti puli. huston tatang, nabartig kayo. Di amo ti sasawan niyo. Amaw, ti bagbagak. Uray mamartigak ta sa anak abakla. Sa anak akaskin ka. Magalas ti suram. Limal lalakyan ka. Nagdanak ka lang itatakyag mo. Inka kitagpalda-paldan. Inka kitagbagkat ko mga karagiti tabtabla nita. Unulan-lan daw. Ha? Sa mababay ni tigas na langam. Junior kapaymat nga raw. Manong, kasapulak inton bigat ti baro a uniform. Awan pa'y kwartak apagpadait ko. Uray ni tatang, dumaw-dawat mo't kanyak. Talagang awan maramita kading ko. Awan mo't amok apagutangan. Itantan mo pa'y laang dayta. Saan na bali? Tador orangay kasweldo. Manong, Anya nga tano, umutang ka pa'y laang kini Auntie Ason tabayadak to. naggapo ako ni Tibalayda. Awan mo't naira na kwartada. Jewel, napanak imutang iti tersina. Bayadam tuwan, imbaga kasi kati agbayad iti inalak. Ha? Anya nga mindagitin nalayo iti Teresena. Sigarilyo mi kan ni tatang mo. Imutang ak iti doa ka ha, sagay sa kami. Anya? Unay kayo matin nanang. Imbis ajay makan, wino masapol diti balay ti inutang yo. Doa ka halaang mag, nagimot kan aya. Nanang, sa anak ana imot. Amuyo dayta. Jay makan talain nyo Saan ka dayta sigarilyo? Saan makabsog dayta? Sister, naalam mo niya sweldom ka ni madam? Wen sister, masapol unay ti kabsat ko dayto ya kwarta. Mangibati ka man iti parakan ka Saan mo nga itad amin ti sweldom? Sana bali sister. Agano sakpay laeng Agano sak para lang iti pamilya. Awan panggedan ti ama. Tanadadael jay pakimanman ni Juan na ajip. Sakpay laeng ti manggad. Nakakaasi ka man. Uy, hitam ti sumungan nga turong dito yo. Ti boyfriend mo. Hi, Joan. Kumusta ka? Nasayatlat ta. Apay nga ita ka lang agpakita. Kwa, makumikumak ngamin unay. So, hindi ka matan masasarong kanan. Kasano ko kumikom ka ket awan mo trabahom. Excuse me Umadayo ak pala kada kayo. Makaisturbo aksa. Siguro. Insukat na kun iti sabalian niya. Iso nga ita ka laeng nga umay. Kwa, masapol ko ngamin ti kwarta, Joan. Anya? Kaalaalak lang ti sweldo. Kasapulan laon ti pamilyag ti kwarta. Ano kasta, awan maitid mo kanyak? Sorry, awan maitid ko ita. Inton maminsanan ti panangitid ko kun ka Murisanan, saan ka gayam ang papangnamnaman, Joan? Ni, apay kastamot ti bagbagam Rudy. Maawatan na kuma. Adda pamilya, kat siya klaang tinamnamaan da. Awan trabaho ti amag ita. Di ko namket di. Saan akong anapatigkin ka? Kita kan? Rodi! Rodi! Mabit lang! Agsarita tapay! Malas na talaga. Pulos sa jakpain na nga ba? Naibusan ti kwarta. Bakit? Napay kwartam dita, ha? Ay, eksakto lang ti kwarta kapag tayak kita. Ay, no, awanan ti kwarta, bagawid ka at nasyakpay lang ti makisugal. Anda ka ni balay ni Joel. Well, hindi off na ita. Apay aya.
So pa lang ti pangalaki ti pagsugal ka. Mas ka na makabawi ak. Adong ti abak ko iti tungay. Padasa ba ka sarita parang ikan na ka. Sana mabalin na din ang ikan. Bulbul wag ti awanan pa Talaga kayat ko ti bumawi bakit. Saan ka di anang tedakmeten iti para kada kayo iti kalman? Kurang pa na jay. Mas ka na makasubli ak iti pagsusungalan. Tatang, husto dahi ta na pa nagsugsugalyo. Maabak kayo laeng. Kanyat kinunam, maabakak. Wen, idyan yun ti pa nagsugsugalyo. Nakakaasik amang manggad, isugalyo laeng. Anay ko, tatang. Nagsungbat ni tikastra. Isumot lagaya makanayon ang mamalasak iti sugal. Takastagayam ti ibagbagam. Tatang. No one may tudmaw. Pumanaw kan ti balay. Awan pa'y serserbay. Gusto dahi ta pa nagpampanunot mo, Joan. Marigrigata nga kon, Rona. Nakakaasi ako namang manggad para kadakwada. Manugal dagiti dadakkel ko. Agtip-tipidak pa yan. Tano at dalaang maitad ko kadakwada. Ngam isugsugal dalaang ti kwarta. Sister. Tilaangin kabsat kong agad adal ti pampanunutag, sister. Anyang arti plano mitan. Kaya't ko kumatiw madayo kadakwada. Jak maaramid. Kakaasilaang ti kabsat ko. Ay na, nakakaasi ka talagang, sister. Hita mo, himutong kapayo na yan. Madlaw kumot da ita iti bagi. Ibagam laeng, no, da may tulong ko kan ka. Madadaan na katumulong. Agyaman agiti dayta, sister. Sa nabali? Kabailak pa'y daytoy. Wan kayam. Apay ngay. San samot ang agparparang ni Rudy kan ka? Baybay amon. Tilaang kwartak ti kayat na. No awanin ti maitid ko kankwa na, gumura at dagos, kat sana niya agpakpakita. Ay, kastoy ti maibagakkan ka. Kas nasingid agayam, kastoy ti may balakad ko. Sinaamon day jay alalaki. Wen, sister. Talagang aramidag ti kasta. Nailaw anak lang kankwana. Ado ti pampanunutag kita. Lipate kong day jay Rudy. Ha? Lalang, nagkarumot ng tuyak yo. Idyan yung aminin ti panagsigsigarilyo yo, Gagangay lang nga uwak na ito. Tinasaya at nanay. Ipa-check up kayo. Sana bali na maladawag iti trabaho. Basta may pa-check up kayo. Kunak bata ka ba ulak na ito? Itad mo lang ti kwarta kanyak. Saan kumaanatangkan ti ulo yun, nanang? Dagulit kan, Joel. Imbagak lang arodan kan kaasanan. Pwede tayo. Nakaro ti uyak ni nanang tatang. Dinamot kayo tagpa-check up. Adamot lagayam kwarta mo, Joel. Hindi dumaw-dawatakan ka, ibagawat. Di pagpa-check up na kumaitad mo langan kada kami. Total, saan tayo mutla amatay ta inam? Alala, itad bunta kwarta, tayo sugal may. Juan, di ka madanagan, Arnel. Siyak ti makaam mo. Agsarak ta inton bigat iti sigod apag sinsinarakan ta. I love you too. Bye. Sino ti kinasaritam, ading? Ha? Kuwa manong. Ay, di ka klasik. Bumulbulod iti libro kanya. Ibagam kanyak tipod, no? Ada ka din kaayan-ayat mo? Ha? Ni, awan manong. Pangasim. Amom no kasano ti rigat ko amang manggad para kada tayo. Nang runa iti panagadal mo. Manong? Siyak laang ti adda panggadan na ading ko. Iso arumbang laang nga agsalimot-mat tayo. Wan manong. Ikari. Ilang panagadal ko daan si kaswag. Nasaya at nga rodno kasta, Tanumaamwa ka sa baliter aramidem. Agsardeng kan niya agadan. Limagasot laang ang tinatda a kwarta. I-budget ko. Aging katsweldo manen. Nasken niya agimpuda. Narigat ang mga numaybos man ti kwarta.
Ha? Ninanang dayjay Perminti pa naguyuyag na. Dinamot ngamin kaya tagpa-check Diyos ko. Nakaroon na yun ti panaguyag na. Tinasaya at mapanak iti silid na kinitatang. Nanang! Kumusta tirik na ayo? Awan day ta. Paratang lang si Inam Joel. Saanin agagangay ti uyag tiyo? Talagang ipa-check up kayo inton bigat. Mabit lang nanang Uminom kayo itinapudot adanom. Pare kaskasano, maginawaan kayo. Sister, mapantag ka pa iti kantina. Mabisinak. Si kalangan, sister. Saan pa mabisin? Anya? Nagatuti customer itay? Amo ka na banog ka? Awan kwarta, sister. Impa-check up ko itay ni nanang. Nakaro ngamin ti panaguyag na. Ay, kasta ka di? Imbaglaki din ta nasigod. Tano saan? Agtinag atibi. Allah. O sige, ilibre kan. Nakababayin mo't kin ka, Sika talaga. Alakit din. Mapantag merienda. Oh my God. Lakay, dapay ta sigarilyom dita. Dapay Dapay Ikanak man iti sigarilyo. Tatay, makasigarilyo ako. Kat na yung parit mo't kan kati doktor na itag sigarilyaw bakal. Adamot agas ko. Iso mabalik ag sigarilyo. Makamuka. Mabit lang around. Atoy. Wala agan ng stick na ito. Sa gaisatan. Mike. Nagmayatirik na. May sangal daw mo ta sana kasi moso peti sigarilyo. Nanay, saan ka din impari ti doktor ti pa nagsigarilyo yo? Ka magayam anak. Kunak man no awan ka pailaan, adda ka matgayam dito yung balay. Nasapak ang nagawid na nasakit ti ulok, nanang. Agtumtumar kayo iti agas yo, nga maaping agsigsigarilyo kayo latta. Adlang agsakit ti Inam, no sana makasusop iti sigarilyo. Naroon Sa baybay amon, pag-awan ka dita ni Tiasok ni. Anya kayo matan? Anya matan ti kastoy? Awan pa si Serbilyo nga ipapaagas na natanggan ti ulo yo. Da. Sige, agpapas kayo. Tenton aguyag kayo man na tinakaro. Sandag to pagpapasulan. Ay, tilaangan sila ni Janet ti Dalusak. Nagado awaran diti balang. Kalkalpas ko mat nga ninawan dag iti plato. Awan mat nga minan oras ti kabsat kong agdalos. Ay, Diyos ko. Iwara na latan ti palda na dito irabaw ti lamisita. Anya dito na tinag? Pregnancy test dito Diyos ko. Anya ti kahit sa hunda ito Kita ka na yung pag. Positive. Kaya sa hunda ito ang masikok ni Janet. Manong, masapa ka mapanigi pagadalan. Ado nga mintaramitat ita. Iso nga agsukat akon. Iti pagadalan? Huwag niyong mapan ka ita yan ti boyfriend mo. Ni, awan boyfriend ko, Manong. Hindi ka naglibat. Anya ti kaya sa hunda ito ang pregnancy test. Anya ti kaya sa hunda ito, Janet. Agsaw ka. Kuwa, Manong. Manong. Impagarup ko nga agad atal kay tinasayaat. Nagkari ka kanyak. Kayam, inululbutan naglaang. Inaramid ko ti amin tapno lang mag-aadal ka. Ita, kastoy lang ti subad mo kanyak. Ha? Wananak, Manong. Mabutangak ngamin amang ipod no kada kayo.
Nakakaasi ka mangmanggad. Agrigri ka tagtapno ang mom. Nagtutuo ka. Anya sirbi na kita. Agtatagsan ka, Janet. Mano, baka mo tinararamit ko. Tsaka mo, abay akas to, di mapaspasamak ka na kayo. Napambanlog akon. Pumanaw ka pa lang itisangok. Di ka kaya ta makita. Pang-aasim ta, pumanaw ka pa lang, Janet. Gusto dahi ka na pa na kiniinom mo, Joan. Saan ka matasigo na kasta Agasam na bardagan. Saan? Saan alapatig ka na kwada ti ato na rigrigot ko? Agdadagsan ni Janet, sister. Inimutang ti bagay. Tapno lang ang tapos pusin na kwarta. Panubok lang dahi takan ka. Am-amo kan, sister. Kaparilam dahi ta. Nagdagsan iti barong ko. O sige. Ipapas mo nga rin ng isangit dahi ta marikrik nam. Kalpasan dahi ta, lumagan mo itong tirik nam, sister. O sige, ipapas mo. Isangit mo. At daag lang itisibay mo. Nagmarteg kan nagsangsangit iti sangok ti gayem ko ani Joan, Mr. Lonely. Maawatak ti kasasaad na ita. Nagaget kan nasingpet ti gayem ko. Kalpasan ti sumagmamano abulan naganaken ni Janet akabsat na. Lalaki timpas ngayna. Iti sana mapayag, naklon matlang ni Joan ti amin. Timet ama kan ti inana, nagbaliwdan ang aming pinsan. Gaputan nakaptandan iti sakit at tibi, agapuanan ti paragsiksigaryuda.